Hello Bayarok, bahai tongbai ka khwlai nwrok joto kaham no tongna hingke tinni sal to nwrok joto saimno 2020 thangai 2021 family sal puilano ang nwrok joto no happy new year hingke bisi kok salaya Bayarok bisi kok salaya oi video ni main topic no thanglai ne tamhin male jora bo nago kok sagangai hingke jeng tini Abir ni tulung tulung pro bai Rokcy Morasing ni tulung tulung nailai kisa comparison brok kanini hingke bongni video jeng kisa clip nainalai hingke rok sade sabni acting rok bisi naithokjak sabni bisi mani kothok rok nokamo video naibai tola comment kaisa ri Bayarok tamhin male video naibai comment kaisa hangkai sinai sabo bisi rungui tongkha ringai tongkha masama rok fani rok sabro bisi hingkai amon comment khai ke bhai ke saimani ba haida hingke norok patak sake comment khwlidi video naibai hingke tawbo norok kan channel subscribe hingke subscribe khwlidi tei gana bo bell icon on khainari tamhimale ango bhaiteo video upload khlaika hingkai norok jotoni se swngnai mannai hingke phari video start khaina lainai।